Maintenant, on va essayer de corriger les exercices. Donc, exercice 1, écrire un programme qui demande à l'utilisateur de saisir son nom et lui afficher le message bonjour, non. Donc, on a l'entrée, il y a le nom, ou le résultat, ou bienvenue, le nom. Donc, pour demander à l'utilisateur de saisir le nom, qu'on dirait input. Donc, input, donnez votre nom. Donc, par la suite, il faut afficher le message bienvenue, le nom saisi par l'utilisateur. Donc, print bienvenue. Vous pouvez utiliser plus ou bien virgule. Donc, si vous avez utilisé plus, il faut ajouter un espace. Sinon, vous pouvez utiliser virgule, non, virgule, point d'exclamation. Donc, il va demander à l'utilisateur de saisir le nom. L'utilisateur le nom. ومن بعد غنجيبو la valeur ديال هاد الفاريابل وغادي نافيشيوها في لا بلاص ديال لو نو. Donc il a affiché il a Donc le deuxième exemple, écrire un programme qui demande à l'utilisateur de saisir deux nombres A et B et lui afficher leur somme. Donc l'objectif est de calculer la somme de deux nombres. Donc خاصكم تولفوا انه نستعملوا الكاس directement. Donc A c'est un nombre ممكن تختاروا ما بين int و float. Donc tant que ما عطاكش l'exemple ممكن تخدم ب int. Donc int input وغتكتب ليه par exemple donner A. La même chose pour B. Donc حسن دير الكاست ou la transtypage maintenant. Donc input donner B. Ou par la suite afficher la somme. Donc on dit directement print A plus B. Je peux afficher la somme directement de l'opération. Ou là on déclare une autre variable qui s'appelle somme égale à A plus B. On affiche la variable somme. A 15 par exemple, 12 ayatini 27. Écrire un programme qui demande à l'utilisateur de saisir deux nombres A et B et lui afficher leur maximum. Donc, هنا غيكون عندي واحد le test. Donc, عندي A et B, c'est les entrées. وخاصني ندير la comparaison. Donc, if A supérieur à B, 2 points. Il faut faire attention à 2 points. Et il y a les 4 lignes. Là, درتي entrée كيعطيك واحد ليدونطاسيون ديال 2 espaces. Normalement 2 ou bien 4. في d'autres إلا خدمتو sublime text غيعطيك 4 espaces. المهم هذه ايدونطاسيون كتعني أن هذا لو كود غيتيكزيكوتا في F. Donc غنافيشيو print le maximum هو في هذه الحالة A. else إلا ما كانش le maximum A غيكون هو B. Donc print B. Donc هنا غنافيشي le maximum direct. غنعطي 15 17. Donc غيافيشي 17. Vous pouvez ajouter un message. هنا c'est un message le maximum I. Donc ممكن تزيدو هنا message le maximum I. حيد هادي. Donc 15 17 غيعطيني le maximum I 17. Écrire un programme qui demande à l'utilisateur de saisir son nombre en un nombre entier. Donc on a le type. Donc int. Et de lui afficher si le nombre est pair ou impair. Donc pair s'il est divisible par 2, impair c'est-à-dire si le reste de la division par 2 est égal à 1. Donc quand le A est égal à int est égal à entier. Donc input
donner A, la valeur de A. Par la suite, il faut tester. Donc, if A modulo 2 تيغال خاصك ترد البال تيغال à 0. هنا ماشي تيغال كتعني لا فيكتاسيون، و تيغال هي لا كومباريزون. دونك الا كانت كتساوي 0 غنافيشيو برينت بير لو نومبر، ولا نديرو ليه ا فيرغول اي بير. سينون بمعنى else غنديرو print a et impair. نعطيو دوز اكزومبل. هنا نعطي 15 غيعطيني impair، وإلا عطيت par exemple 14 غيعطيني pair. Donc 14 et pair. L'exercice 5, la manipulation ديال F, LF, else. Donc, écrire un programme qui demande à l'utilisateur de saisir une note. Donc, note راهي de type float حيت غتكون 12.5 20 13 ainsi de suite. Ensuite, afficher la mention. L'objectif il عطاك la note اللي ما بين هنا خاص نافيشي ليه la mention. Donc, il faut demander premièrement la note. Donc, note est égale à float le cast. Donc input donner la note و غادي ندير لي تيست على لا نوت ديالي. دونك اف نوت هنا كتعني سوبيريور او ايغال ا 16 اي يعني كنحولها لاند انفيريور او ايغال ا 20. دونك سي لا نوت اي سوبيريور او ايغال ا 16 and la note inférieure ou égale à 20. Donc, on affiche le message print très bien. Sinon, ما غاديش نخدم هنا else، غنخدم elif. علاش؟ حيت عندي واحد الكونديسيون اخرى. دونك elif غندير si la note est supérieure ou égale à 14 and la note inférieure strictement à 16. Donc on affiche print bien. Sinon une autre condition, donc on a une condition اخرى. Donc ما بين 12 تال 14 خاصني نافيشي donc print خاصني نافيشي assez bien. Une autre condition, donc هنا ما بين 10 تال 12 خاصني نافيشي donc كتخدم ديما بإليف حتى لآخر كونديسيون. ممكن تخدمها بإليف ولا بإلز. دونك هنا غندير باسابل. دونك الا ما كانتش لا نوت ما بين 16 و 20 غتكون ما بين 14 حتى ل 16، غتكون ما بين 12 حتى ل 14، غتكون ما بين 10 حتى ل 12. وإلا ما كانت أكثر من 10 دونك غادي تكون اوتوماتيكمون قل من 10. دونك ممكن ندير إليف نوت inférieur strictement à 10 غنافيشي غندير print redoublons. دونك هنا كنريكوبيري لا فالور ديالي و كندير لي تيست. دونك هنا سي لابليكاسيون ديال اف الف. دونك جيكزيكوت نعطي باغ اكزومبل 20 غيعطيني تري بيان. جيكزيكوت 15 غيعطيني نورمالمون بيان. جيكزيكوت هنا 13 غيعطيني 13.5 غيعطيني assez bien. J'exécute 5 غيعطيني redouble. Donc le programme il fonctionne correctement. Donc هاد les exemples اللي شفنا هاد les exercices هما غير les exercices de notion de base. Donc comment vous pouvez récupérer un élément et l'afficher, comment vous pouvez calculer la somme
la moyenne des éléments, comment vous pouvez utiliser if, else, ou comment vous pouvez utiliser les conditions multiples.